السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ولمكزك مع الله سبحانه وتعالى تميامك الله سبحانه وتعالى ndikun funila zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akubanja kwake masahaba kumaso onse amina kusatila sunna kufikira siku la qiyama pano ba fi taati llahi tahalul haya tilimbuku limeneli ad-durusur ramadaniya lil ummati al-muhammadiyya ndipo buku limenelo lilalembela ndi as-sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidrus subhanahu wa ta'ala asangalale nao nam tikutero pano pa fi taati llahi tahalul haya kunena kuti pameta wandikira nyengo yosala kuja mwezi wolemegezeka, mwezi wabwino, mwezi wa madaliso tikhale tikuona zokhuzana ndi kupambana kwa mwezi wa Ramadhani. Zimenezo cholinga chonena kuti mbale wanga ukondedwa mu dini ya Allah, mtima wathu udzuke, mtima wathu yani uchangamuke, uzindikire kupambana kwa mwezi umenewu na upanga ibada imene izamusangalatsa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Chifukwa zimenezo ndi zimene zingazabweretse chisoni tsiku la kiyama, kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala timvere chisoni. Musayiwale mukuyankhula kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala akutuza mu Qur'ani yolemekezeka kunena kuti inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, nditudi chisoni cha Allah chili pafupi ndi amene amapanga zinthu zabwino, anthu amene amalimbikira ibada, anthu amene amampempha Allah chikhululuko, anthu amene amamkumbukira Mulungu subhanahu wa ta'ala, anthu amene amapereka zakati, anthu amene amaswali, anthu amene amapanga tauba, anthu amene amathandizana amasiye, anthu othandizana okalamba. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, chisoni cha Mulungu subhanahu wa ta'ala chili pafupi ndi anthu amene amapanga ntchito yabwino pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Pa page number 10 mbuku limeneli kutifotokozera zokhuzana ndi fadhairu shahri ramadhana, kupambana kwa mwezi wa Ramadhani. Tikufotokoza kuti mwezi wa Ramadhani muli zinthu zimene Allah sadayike myezi ina yonse. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi umene ndi special pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi umene ndi special kwa Muislamu ina aliyense. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi umene mtumiki Muhammad sallallahu amati mwezi umene ukafika ankalimbikira kupanga ibada, kapena ankaonjezera kupanga ibada, ankachulutsa kupanga ibada kuposa miezi ina yonse. Ndiye an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi adaila ndani Sayyidina Abu Hurairah, Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalale naye. Sayyidina Abu Hurairah ni sahaba wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, adapunzira ku madrasa antumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndi Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu akufotokoza kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, adayankhula mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo tikamati akuyankhula ndi mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muzindikire kuti ati mtumiki sallallahu alayhi wasallam sayankhula za mmutu, wama yantiqu anil hawa, mtumiki sayankhula za mmutu, in huwa illa wahyun yuha. Mukaona kuti mtumiki akuyankhula muzindikire kuti ndi Allah wamuuza kuti yankhula. Mukamva kuti mtumiki akuchenjeza muzindikire kuti ndi Allah wamtuma kuti chenjeza. Mukamva kuti mtumiki amazuzula ndiye kuti ndi Allah wamtuma kuti zuzula. Ndi mawu wa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Naam. Ndiye mtumiki akuyankhula kuti man swama ramadhana, munthu amene angasale kuja mwezi wa Ramadhani. Mwezi umene ndio wasala pang'ono kufika kusala kuja. Tikamati kusala kuja ndiye kuti no yani nthawi zimene muzidwa mmadera mwanu mukunena kuti mina kuyambira nthawi yakuti da kumuzikhala kuti pamene mumamaliza musapitilire kuja, nthawi yakuti ikafika, nthawi ya iftari yafika, aliyense azuzidwa dera lake malingana ndi kuoneka kwa dzuwa, kutuluka kwa dzuwa ndi kulowa kwa dzuwa, ndizimasiyana malingana ndi mmene Mulungu subhanahu wa ta'ala wayikira madera pa dziko lapansi. Kwina kumachidwa kutuluka dzuwa, kwina kumafulumira, ndiye nthawi zo zimasiyana. Sati nditengera za ku Makka ine ya mutengereza komweko kumene muli dera limene muliro lili ndi matulukidwe a dzuwa, lili ndi matulukidwe a mwezi, mutengereza kumeneko. Mukamawuzidwa kuti nthawi yosiya daku yakwana imeneyo, sati nditengera za ku Makka, nditengera za ku Saudi, nditengera za ku Tanzania, madera amasiyana anthu. Naam. Ndi amene angasale kuja mwezi umene wa Ramadhani mokwanirisa ma condition aswaumu,
mokwanilisa malamulo asawmu fuka sawmu ili ndi ma condition sawmu ili ndi malamulo inshallah mukhale nafe pa fitatillahi tahlul haya pamene tikuona buku limene li albayan wa ta'rif yani mukhtasarul latif imeneyo kumene tiziona zokhuza ndi sawmu ili ndi malamulo sawmu ili ndi ma condition ngati sunga kwanilisa ma condition ndi malamulo amenewa kapena tino mashurutu amenewa ndi kuti sawmu yako iza khala kuti tino wasala motengera ndizila kulakuza mtima mwako wasala kumambosa tengera chiphunzitso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam apa akufotokozedwa ndi anthu amene manswama ramadhana amene angasale kuja mwezi wa ramadhani mokwanilisa malamulo komanso ma condition asawmu imanan koma muntimamo mumachita kuti ali ndi chikhulupiriro chitsimikizo kuti palibe wina opembedzedwa koma Allah ndipo Muhammad ndi mtumiki wa Allah. Naam, ali ndi chikhulupiriro kuti kusala kuja kumene ndi kusala ndi kukwanilisa lamulo la Allah, lamulo la Mulungu mmodzi yekha. Naam, ali ndi chikhulupiriro kuti kusala kuja kumene ndi kusala ku Allah adzandilipira tsiku la kiyama imanan wa ihtisaban. Ihtisaban ndio kukhulupirira kuti siku la kiyama Allah akandipatsa, siku la kiyama Allah sakandimana, siku la kiyama Allah akandilipira. Ihtisaban yani wakudziwa kuti siku la kiyama Allah akamulipira ameneyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, azakhululukiridwa machimo amene adapanga mbuyo monsemu kupambana kwa mwezi wa Ramadhani kumene kuti munthu amene angasale kusala kujako mukamasala mufuse mashekhe mukafuse maustadhi mukafuse maulama kuti kusala kujako malamulo yake ndi chiyani, ma condition yake akuti bwanji, sunna za kusala kujako ndi chiyani. Chifukwa kusala kujako kuli magulu inshallah zimenezo tizifotokoza pano pa fitatillahi tahlul haya mukhale nafe ndi kutsatira ma program amene tizikupatsirani mwezi umene mwezi wa Ramadhani, mwezi umene ndi ofunika munthu achulukise kupereka maswadaka, mwezi umene munthu afunika achulukise kulumikiza ubale, mwezi umene munthu afunika achulukise kuswali kumfunira zabwino mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kaya ulipaweka, kaya ulipagulu, kaya uli munseu, kaya uli kunsika osaye wala dhikr nthawi zonse munthu balilime lake pazienda madhikiri mwezi umene wa Ramadhani. Amene angasale mwezi umeneyo imana mokhala ndi chikhulupiriro wa ihtisaban komanso aliye ndi kumakhulupirira kuti ine Allah azandilipira ameneyo ghufira lahu azakhululukiridwa yeyo ma taqaddama min dhanbihi zonse zimene adasogoza kuchita machimo amene adasogola Mulungu subhanahu wa ta'ala ama mukhululukira mwezi umeneyo mwezi wa Ramadhani. Wa man qama ramadhana komanso munthu amene amayima mausiku a mwezi wa Ramadhani na maswali tarawih zima mpesa chisoni kuti ni tarawih mizikiti mazaza usiku woyamba usiku wa chiwiri usiku wa chitatu kena kumuza pesa kuti yani anthu akupunguka mu mzikiti, anthu sakukhala mena makalira mu mzikiti, anthu akuchoka mu mzikiti, anthu akutuluka mu mzikiti, anthu akusiya kuswali mu mzikiti. Kenako ikafika 27 Ramadhani ndipo amene anthu akukhutukira ku mzikiti kukabwereranso. Ibada yanji imene tikupanga ndi ibada yanji imene tikupanga tikupembedza ndani ife kweni. Ndi mwezi umene mwezi wa Ramadhani ndi mwezi ofunika kuti munthu apa yani azipange stock, azione kuti ndilipati ubale wanga ndi Allah ulipati, ubale wanga ndi maibada ulipati, ubale wanga ndi swala kuti bwanji, ubale wanga ndi swaumu ulipati, ubale wanga ndi zakati uli bwanji. Apange munthu stock bwino kuti nthawi imene imfa izi zabwera tikamazabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala tibwerere Allah ali osangalala nafe. Naam, ndiye tumika kutsindika kuti man qama ramadhana munthu amene angayime yani mausiku a mwezi wa Ramadhani na maswali posakasaka chisangalo cha Allah kumaswali tarawih. Naam, malaka aja 20 amene Sayyidina Umar anatipatsira bwino ndithu masahaba ankaswali choncho. Mtawi ya masahaba anayamba kuswali Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala ankapanga zimenezo maraka amene wa 20 amene timaswali ya tarawih. Munthu amene angaswali tarawih imene hii akuti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amene yonso amakhululukiridwa machimo ake amene ye adapanga mbuyo chifo cho swali yani mwezi umene mausiku a mwezi umene wa Ramadhani kuma kaswali tarawih. Ndiye muzilimbikisa family yanu, kulimbikisa ananu, kulimbikisa azimuna anu kuti atulukani mupite ku mzikiti mukaswali jamati. Abongozi yanu amuna osalola kuti azingokhala basi ndi kumastafodi amenewo nthawi ya iftari yakwana, nthawi ya tarawih yakwana kuwauza kuti tulukane mupite mukaswali. Mavuto amene mukukumana nawo mbanja awo chifukwa china kuti ubale ndi Allah anthu ambiri adaiwala ubale ndi Allah. Wa man a'rada an dhikri
fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mulungu akuyankhula choncho kuti aliyense amene anganyalanyaze zondikumbukira ine, aliyense amene anganyalanyaze madhikiri aine, aliyense amene anganyalanyaze kundipangira ine ibada, ndizamthimisira umoyo wake ameneyo. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, amene ndizamthimisira umoyo wake. Umoyo wake uzakhala uvuta kwambiri, umoyo wake azayenda muzikhomo zochuluka, umoyo wake uzakhala waziphinjo zokhazoka. Mubwerere kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mwina ina nkumwenda ndapembedza koma ine sindikupeza ndalama, sindikupeza ntchito, sindikupeza mwana, sindikupeza la, sitimapembedza kuti tipasule ntchito. Allah sitimampembedza kuti atipase banja. Allah sitimampembedza kuti atipase kena kake. No, Allah timampembedza chifukwa ndiwenera kuti apembedzedwe. Osapanga ibada ya ma businessman, anthu amene amapanga ma business kuto ndapereka ichi kuti ndipeze chakuti. No, Allah timampembedza chifukwa Allah mustahiqun lil ibada. Allah ndiwenera kumpembedza, sitikumpembedza kuti atipase ndalama. Akatipasa Allah ndalama chisomo chake cha Mulungu subhanahu wa ta'ala, akatipasa banja chisomo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Koma timampembedza Allah chifukwa Allah ndiwenera kumpembedza. Ngati sampembedze Allah tikampembedza nda, tikasiya kumugwadira Allah tikamugwadire nda, tipite kumakomo amafumu tizikagwada kuti tizikapeza zinyengo, tizikapanga ziphupu. Ongwadira ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala, kumugwadira kuti ateteze maso athu kukuona zinthu za haramu, kumpembedza kuti ateteze mikono yathu kukugwira zinthu za haramu, kumpembedza kuti ateteze mimba zathu kukumeza zinthu za haramu, kumpembedza kuti ateteze maliseche yathu kukupanga zinthu za haramu, kumpembedza kuti ateteze kuchokera kukupanga zinthu za haramu. Basi osati kumpembedza kuti tikukupembedza na Allah kuti mutipase zakuti ngati mene achitira anthu. Ndapembedza ine koma sindapeza zakuti mwalephera. Allah sitimpembedza mu condition. Timampembedza Allah chifukwa ndi oyenera kuti azipembedzedwa. Muzilira pamaso pa Allah, muzimuuza mavuto anu Allah, sikuti Allah sazakuyankhani, kutheka kuti akuza kuyankhani pa dziko lapansi pano. Kapena dua yanuyo ozayankhidwa nkukhala ananu, kapena iye Allah wakusungira kuti zimene zonsezo zimene mukupemphazo mukazipeze siku la kiyama. Mahadithi ya Mtume sallallahu akutifotokozera momveka bwino kunena kuti no, yani siku la kiyama kukabwera anthu amene azikaona madua awo amene kapempha pa dziko lapansi ndi kumaganiza kuti Allah sakuyankha, zimene Allah azikawapasa akakhumbira kuti madua awo onse zikanakhala bwino Mulungu akanakhala kuti sada wayankhe pa dziko lapansi akawayankhe siku la kiyama lomwelo, chifukwa Allah amasunga. Allah walonjeza kuti ud'uuni astajib lakum, mundipemphe ine ndizakupatsani. Kaya pa dziko lapansi pano, kaya ndi m'manda, kaya siku la kiyama, ukapeza ukhale ndi yaqini, ukhale ndi chitsimikizo. Naam. Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuti wa man qama lailatul qadri, komanso amene angayime usiku umenewu wa lailatul qadr. Ndiye kuli anthu ena amapanga mistake. Anthu ena amapanga mistake kuona kuti lailatul qadri 27 uli pa 27. Iya ifika tukuno pa 25, ifika tukuno pa 23. No, tumikisana sana pange choncho. Tumikisa sallallahu amati akafika masiku 10 omalizira amwezi wa Ramadhani, amazusa akubanja kwake, amadzutsa ana ake, amalimbikisa masahaba kupita ku mzikiti kukapanga itikafu, kumakapanga mazikir, kumakapanga maibada usiyana kuwelenga Qur'an, kumakaswali masunna, kumakapanga madua, kulira pamaso pa Allah, kumpempha Allah zabwino pa dziko lapansi m'manda mpaka na tsiku la kiyama. Ndi chiphunzitso cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kotero kuti usiku umene ungati ungadutse iwe uli mu ibada wapeza, osati wo ine ndizadikira mpaka na 27, ikafika 27 ndiye ndipita kumene koko pano pa ndingokhala achimwene mukunama atu mukuzinamidza nokhatu, mwayambisa mchipembezo zimene sizimaziwika nthawi ya maswahaba, mwabweresa mchipembezo zinthu zimene sakuziziwa maswahaba, sakuziziwa matabi'un. Ndi ndiwo tifu ya Islamu kuonesa kuti mizikiti yathuyo ikuzaza itikafu, anthu akubwera ndi kuzakhala itikafu masiku 10 umalizacha kukhutukira ku mzikiti kwa aliyense azikalira paeka. Naam. Ndiye tupika kuti wa man qama lailatul qadri, amene angapezeke mu usiku umenewu otchedwa lailatul qadri, akupanga ibada, mtima wake uli wa clean bwinobwino, mopanda mangawa, mtima opanda chiwembu, mtima opanda zifwamba, mtima umene mkati mwake mulibe udani ndi wina aliyense, mtima wa clean, mtima uzichepesa, mtima olira pamaso pa Allah, akuti amene ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amene yonso zakhululukidwa zimene adasogoza mmachimo ake, zonse zimene adasogoza zija Mulungu subhanahu wa ta'ala ama mukhululukira amene lailatul qadr. Usiku umene ndi usiku wa mphamvu kwambiri, usiku umene Jibril alayhi salatu wasalam amatsika ndi angelo, ndi kumapereka salamu, kumawapasa bishara, kumawapasa nkhani ya chisangalaso anthu okhulupirira.
usiku umene simungango upeza mukungogona. Naam, mukufunika kuti muzipanga kulimbikira ibada. Masiku tena omaliziraje satani chiphunziso cha mtumiki Muhammad sallallahu mahadithi ya kutuuza mumveka bwino kuti mtumiki masiku amene wakafika aiqadha ahla, amazutsa kubanja kwake, washadda mizara, amazitayarisa kuzipanga tayari, yani kuzipanga iye rede kuzikonzekeletsa. Ndikumapita kunzikiti kumakachezera kumene kumapanga madua, kumawelenga Qur'ani, kumaswali, ndikumalira pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Hadithi imeta welenga hii, man sama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kuti amene anga sale kuja mwezi umene wa Ramadhani ndi imani kumaso mokhulupirira kuti no Allah zamulipira machimu wake onse amada sogoza ama khulukiridwa. Wa man qama ramadhana ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kumaso amenanga swali tarawih, yani usiku maima ndio kumaswali tarawih, amene yo mosaka saka chisangalo cha Allah, amene yonso na Yesu Mulungu subhanahu wa ta'ala amkhulukira machimu. Wa man qama laylatal qadri, amene swanga pezeke mu usiku umene wa laylatul qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, machimu wake amada sogoza ama khulukiridwa. Hadithi imene rawahu al-Bukhari, adaina Imam Bukhari wa Muslim, ndi Imam Muslim. Wazada al-Imam an-Nasa'i, pamene Imam an-Nasa'i adala hadithi imene adaonjezera mu riwaya yake, fi riwayati, yani mu ripoti imene yapeleka Imam an-Nasa'i adaonjezera kuti yayi wasati ma taqaddama, wasati machimu amene anadusa okayai wa ma ta'akhara, kumaso machimu amene azipanga kusogolo ku Mulungu subhanahu wa ta'ala, ama muikira njira zopangira tauba. Nimakufunika kusamala chifukwa Mulungu subhanahu wa ta'ala amatikonda. Efeso tumamukonda Mulungu subhanahu wa ta'ala, kotero kuti tusamalole Mulungu subhanahu wa ta'ala azitiona tikumuchimwira, azitiona tikumunyoza, osavomera zimenezo, osamulola shaitani. Nsilamu sampase mpata shaitani, kaya ndi munjira yotu kwa nsilamu nzako, kamena kumunyoza nsilamu nzako, kapena kulala tila nsilamu nzako, kapena kumutemberera nsilamu nzako, usamulole shaitani kuti akulowe, usamulole. Nthawi imene anthu akugwiritsa ntchito kumakangana okhaokha, akanakhala kuti atenga tasbih subha ndi kumapanga subhanallah subhanallah, zimene zikanawapindulira siku la kiyama. Ndi akutino wakad akhrajaha aidan al-imamani Ahmad wa Malik, ndipo hadithi imene adaitulutsa adailandira Imam Malik ndi Imam Ahmad. Omvera hapa no bafitati llahi tahlul haya, tikuyankhula choncho ndipo ngati muli ndi funso ndimanga tapanga ni choncho kuzira mwa maadimini athu, ndipo mafunso anu azayankhidwa ndimanga zanu zizagwirisidwa ntchito. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.